Ahí se la apagó. ¡Comprado! Esto no se ha visto en Ibague. Por primera vez en Ibague Demolition Car 2010. Andretti viene con todo. Andretti con todo. Vamos a ver. Se la voltea, Lo va a coger por detrás. Esas llantas deben quitarlas. Uy, se le abre la puerta. ¡Dámpele! Esconde. Mírelo ahí, mírelo. ¿Dónde están las puertas? Ahí lo tiene. Era cómodo. Estamos pendientes.